nuair a bha sinn a' dèanamh Ton Two, bha sinn ann aig 7 sa mhadainn. 'S madainn aig 6 cuideachd. Bha Mòsan a' tighinn a-steach, 's bha e ag innse dhut dè an obair a bha gu bhith aige son an latha, 's bha feadhainn a' dol, mas ann Outward Bound a bha e, bha feadhainn a' dol air an deic. 'S bha feadhainn eile a' dol sìos gu na h-aidichean, son tòiseachadh an glanadh, 's a' sgiobalachadh an àite, a rèir dè an cargo a bha gu bhith aige. Agus bha sin a' dol, bha e a' dol an uair sin fo wash down a' chiad rud sa mhadainn, co-dhiù, bha sin a' tachairt. Bha rudeigin mì-chàilear aig Bosun, bha, mar gun canadh sinn anns a' Bheurla, in no man's land. Bha e an dèidh promotion fhaighinn suas bho AB gu Bosun, agus cha robh ticket aig Bosun ann, cha robh ann ach AB, bha e mar foreman. 'S bhiodh am mate ag innse dhàsan dè bha e ag iarraidh a dhèanamh. 'S bha aigesan ri èiginn fhèin a dhèanamh an àite, chionn 's bha e a' dol a dhèanamh seo, 's dh'fheumadh e fhaighinn gu na ABs, chanadh tu, uill, 's e seo a tha sinn a' dol a dhèanamh an-diugh, agus seo mar a tha sinn a' dol ga dhèanamh. Agus 's e sin a dh'fheumadh e a dhèanamh. Bha sinn a' dol a pheantadh am funnel. Agus thuirt am Bosun ris-san, "You go alongside John, and John will keep your eye and show you how to make yourself fast in the bosun's chair when you get up." Bha sin all right, and shuas, o, cals. Bha poit peant air a chur ann am broinn peile zinc, gus nach deach e air an deic gheal, bha spotless holystone an deic, is nach deach spot peant air, mar gum biodh. So bha poit peant air a chur am broinn peile zinc, 's a' crochadh sa bhosun's chair. Nuair a bha e a' labhairt ri John, chuir e bhite mu cheann is mu chasan is na h-aon fast sa bhosun's chair. Thog e cupla de chasan a chuir e a chas dhan a' phoit peant. Thog e às is thug e ga crathadh os cionn an deic. Tha cuimhne agam fhathast air a' ghun mhòr. Bha peant a' tighinn air bòrd ann an drumaichean, 5-gallon drums. Bha esan a' dèanamh an àirde dè, bha am Bosun ag innse dhut anns a' mhadainn, dè am peant, dè bha na balaich a' dol a dhèanamh, is bha esan, na peant geal, na peant an crann a bha iad, peant donn. Bha iad a' mixeadh am peant uaireannan. Bha iad drop beag gorm dhan pheant gheal, agus bha iad a' smaoineachadh gun robh sin a' dèanamh am peant donn is geal. Ò, bha droch, 's e droch job a bh' ann. Bha droch chruth, droch mhate ann, agus am Bosun às a' bhliadhna. Bha e ann an droch chuid, eh. Ò, bha. Feuch ris a h-uile duine a thalach. Ò, bha. Ach bha tòrr dhe na Bosons a thachair duine ris, 's ann às na h-eileanan a bha. Ò, 's ann. 'S ann. Yeah. Agus bha na sgiobaran 's na meitichean, bha iad uabhasach deònach air eileanaich a bhith aca anns a' chriutha. Bha mise air dà bhàta ann an Lunnainn aon turas agus bha sa Sailors' Home cuideachd, bha fear às na Hearadh ann, 's bha e na Bosun. Agus thuirt am mate ris, aig a' chriutha aige fhèin a thog às a' Sailors' Home agus eileanaich a ghabhail uile. Tha mi a' smaoineachadh anns an engine room gur e, 's e job mar nach robh, cha robh mòran dhe na h-eileanaich cinnteach air an obair sin idir. Cha robh mòran aca às an taobh sin dhen a' gheama idir. Daoine a bha a' dol às na h-eileanan sin, nuair a bha fradharc aca a' fàgail aig. Ò, 's e. Dh'fheumadh tu aig an àm a bha siud. Às a' chiad, dh'fheumadh tu fradharc math a bhith agad air an deic. Och, cha leigeadh tu leas às a' catering department no às an engine room. An innse gu bheil sinn nar bosuns aig a' bheil? Ò, cha robh mise a' dol, 's e bosun a b' òige a bh' aca, nuair a fhuair iad am promotion. Bha mise 18 bliadhna aca. Seachd, well, 17 and a half years I've had. Sin an àite a bha mi, bha mise 19 aca. Oh, well, well. 'S gu robh sibh a' coltachadh a' faighinn air do bhosun, 's gu bheil uallach, 's sealltainn a-steach nam balach, 's mar sin. Dè mar a thàinig sin ort? Ò, sin nuair a thug iad an eile. Ach, chan eil fhios agam dìreach. Ach bha na criuthichean gad chuideachadh. Mar a' chiad tè san robh mise, 's e Ben Loyal, agus bha Chinese catering a bh' annta, Chinese painters. Agus dè bha air deic? 12 dhuine, cha robh an còrr aca-san a' sealltainn, ach 12 dhuine a bha sin. Cha robh peantadh aca ri dhèanamh. Uill, mòran sam bith co-dhiù. 'S e gear bu mhotha a bha sinn ag obrachadh. Ach bha, a h-uile duine a bha siud an uair, bha iad cho eòlach air, dhèanadh iad an òrach e, dìreach. Gun robh mate ag innse dhan a' bhosun dè bha ri dhèanamh. Bha am bosun gu bheil e a' sealltainn feuchainn gun robh air a dhèanamh. Bha mi a' start up cuideachd, like, in Buenos Aires. Chanadh iad às New Zealand to make company, well, you haven't been a seaman if you haven't been a day blue star worker. Chan e fhìrinn a bha sin idir. Tha mi is balach eile às New Zealand to make company ann, tha sin dà thrip ann, ach cha robh duine ann a chanadh beann às an nì, bha sinn a' smaoineachadh co-dhiù. Bha fhathast a dh'fheumadh air an robh mise, 's e uisge-beatha a bh' againn. Agus cha b' ann tric a bhithinn-sa a' dèanamh às a' ghlab idir. Tha mi a' smaoineachadh gur e bhàs a' fhèin a' chiad turas a bha mi a' dèanamh às a' Ghlaschu. Ach bha sinn a' lorg uisge-beatha ann an Glaschu. Agus na docaran shìos anns an taigh a' stobhadh uisge-beatha. So bha sinn shìos a' cumail sùil air na docaran, mus biodh iad a' goid an uisge-beatha. Bha an uair sin policeman a' cumail sùil oirnne. Bha an uair sin insurance agents a' cumail sùil air na policeman. Dh'fheumadh a h-uile càil a bha sin aig deireadh an latha, bha leithid de dheoch air na docaran, nach b' urrainn dhaibh streap a-mach às an taigh. 'S ann às na cargoan a bha sinn gan togail a-mach às an taigh. Dìreach gan fhalbh. So a h-uile, an dàrna duine, ceud, cumail sùil air an duine eile. Bha mise an Narantia aig an Anchor Line. Agus bha an caraigeadh anns na lower holds, tha uisge-beatha, agus dìreach mar a tha iad a' cantainn, ceasaichean mar sin. 'S bhithinn a' dol sin trip, chan eil fhios agam dè bha ceàrr. Booby hatch ann an number 4 hatch. Cha robh am padlock air a chur air. Cha robh e a' dol air uair sam bith. Chan eil mi a' tuigsinn carson. Bhon, bha rud a' tachairt a h-uile trip. Nuair a, tron oidhche, bha iad a' dol sìos, bha eich anns a' twin-deck, agus bha hatch a' cumail dheth, nam biodh an tìde freagarrach idir. Hatch a' cumail fosgailte son èadhar, bha iad a' dol sìos gun a h-eich. Agus a' dol sìos, fosgladh am booby hatch, down into the lower hatch, agus lower hold, agus toir às, toir às. Nuair a ruigeadh i an ghearr sin, an ghearr gu ciad port aice an sin. Nuair a ruigeadh i an sin, 's a bha fosgladh na dockers hatch. Bha e dìreach mar gum faiceadh tu Ben Nevis. Bha meadhan, cha robh na ceasaichean ann, agus sìos na cliathaichean, slop sìos. Chan eil fhios dè na bha a' toir às siud a dh'uisge-beatha. Bha, nuair a bha mise sa Ven Line, bha caraigeadh neònach againn an sin. Bha cobra againn. 'S e cobra, bha coconuts air am briseadh an-àirde. 'S bhiodh iad a' dèanamh mataichean leis an, mar caidhear, is iad mataichean. Agus bhiodh spider mòr cianail ann, dè an t-ainm a th' air, tarantula, 's e siud. Agus bhiodh tu a' glanadh a' hatch, bhiodh a làn, tu dol a bhruidhinn, bhiodh tu a' smaoineachadh pìos coconut a bh' ann, 's cha b' e sin a bh' ann ach bhiodh an rud romham. Cha robh càil a dh'fhios dè bh' ann. 'S rodain. Bhiodh rice againn, bhiodh rodain gu leòr ann, rodain bheaga. 'S an turas sin, 's an turas an dèidh, an dèidh timcheall na muinntir, 's bhiodh iad a' greimaighinn orra. Robh thusa còmhla riumsa nuair a bha na beathaichean fiadhaich againn air a thoirt a-nuas? Not only sin a bh' ann san dòigh. Chan eil beathach fiadhaich còmhla riumsa air an dèidh seo. Bha sin fhèin gu leòr, bha paidhir againn. Bha dà leopard againn. Agus bha zebra againn. 'S bha mucan air a' foredeck. Cha robh iadsan, cha b' e beathach fiadhaich a bha sin, tha mi a' creids. Agus bha monkeys againn. Bha monkeys air a' foredeck agus bha monkeys an àiteigin eile, bha iolaire againn. Ach, tha cuimhne agam, chuir mise dhachaigh ann an, chuir mi dhachaigh gu mo mhàthair, chuir mi anns a' phàipear a' tighinn a-steach gu Auckland. 'S ann gu Auckland Zoo a bha na beathaichean seo a' dol. The modern ark arrives in New Zealand. Sin an headline anns a' phàipear a' dol a-steach gu Auckland. Ach dol tron Panama Canal, bha fàileadh air a' foredeck, mar a bha fhios agad, na beathaichean ud. 'S cha b' urrainn dhuinn, fhios agad, sàl a chur. Fhios agad, mas, ach dol tron Panama, fhios agad, Fresh Water Passage. Chaidh hose a thoirt a-mach. Full blast dhen an làn, nach fhaiceadh tu na beathaichean a bha siud. Nam biodh na beathaichean a bha siud, gu h-àraid fear mòr, bha fear rudeigin aosta ann agus fear na b' òige. 'S bha spòg a' tighinn a-mach air na pàirt, a' feuchainn ri na beathaichean a bha siud an dèidh grèim fhaighinn oirnne. Bha sinn a' cur a' hose full, fhios agad, orra. 'S gu h-àraid fòpa, fhios agad. Fo na cages, fhios agad. 'S air a' zebra. 'S a' zebra, tha i làidir air a casan deiridh. Bha am pucas às a' ruith, bha steel bars timcheall air, fhios agad. 'S dh'inns iad sin dhuinn, fhios agad. Gun a bhith a' dol faisg air, gu robh i cunnartach, agus bha i ag obair air casan deiridh feuch ri faighinn. Chaidh i a shùil, cha chuala tu glòir a-riamh air Ford. Chan eil fhios agam an robh Ford aige a bha seo. Nis, bha sinne ag ràdh, chan eil fhios agam an robh Ford, air the Ford side. Ò, bha. Bha sinne ag ràdh, bha sinne far a' falbh. Bha mi muir sin a-steach. Chan eil fhios agam ma thig muir. Na, ach 's ann, air the Ford side. Gun a, well, tha, thàinig a h-uile sìon à New Zealand. Bha party gu bhith an oidhche a bha seo, agus bha an ambassador, British Consul, bha gu bhith shìos, bha na h-Ameireaganaich, bha iad fhèin ris na h-ambassadors aca fhèin, 's luchd an Navy, 's e American Naval Base a bh' ann, 's bha tòrr, mar gun canadh tu, bigwigs timcheall, 's chan fhaca mi leithid de uniforms riamh nam bheatha. Cha ghlac sinne tìr a-mach às an rathad, cha robh uniform againn na càil a dhèanamh. Co-dhiù, chaidh sinn suas dhan American Navy Base agus rinn sinn a-mach à sin làn daoraich. Mu mheadhan-oidhche, chunnaic sinn na frogs a bha seo. 'S bha feadhainn mhòr, mhòr ann. Chuir sinn aon dusan frog ann an dà pholl, 's dh'fhalbh sinn Glaschu air bòrd an taigh. Chan eil càil agam dè bha dùil againn a dhèanamh leotha an uair sin, ach 's ann a chuala sinn am fuaim a' tighinn a-mach às lounge na h-oifigearan. Agus chaidh sinn gun doras, 's cha b' e doras a bh' ann ach curtain air a tharraing tarsainn, 's iad às an tropics. Leig sinn na frogs às a-steach bhon a' churtain. 'S dh'fhalbh sinn an uair sin, 's bha sinn a' coimhead a-steach tron uinneig bho a-muigh, 's bha iad a h-uile duine ann an cho dòigheil 's a ghabhas na boireannaich 's a h-uile càil, 's abair gun robh am party a' dol, gus na thòisich na frogs a' leum seachad air na bùird. 'S nuair a thòisich, thòisich na boireannaich a' sgreuchail. 'S a h-uile duine aca a' taomadh a-mach, 's dh'fhalbh sinn mun ar base, chaidh sinn dhan leabaidh 's thug sinn a chreids nach robh sin dà. Nuair a chunnaic mi chimpanzees, trevallys. Chunnaic mi trevally, dà mhoncaidh bheag mar siud, chan fhaodadh a' ghrian a dhol faisg air, 's e seòrsa, far an robh iad beò, 's e, na, jungle no rudeigin a bh' ann. Dh'fheumadh sinn a bhith, bha covers orra. Nuair a thug iad orange, 's an rùsg 's a h-uile càil air. 'S thòisicheadh iad fhèin mar duine, dol a dh'ithe rùsg, agus an uair sin ga chur na phìosan 's ga ithe. Fhìn 's gan cumail, 's bha mi ag ràdh leam fhìn, well, cò às a dh'fhalbh sinn? Sin a bh' air. Ach bha iad cho beag, dà rud bheag bhòidheach. Rud beag, rud an deòir sin, aye, tu an other side. Mu dheireadh, bha mise Ben Butch spell, 's bha iad an t-uabhas de fiadhaich, is bha iad brèagha, chan eil cuimhne agam dè bh' agamsa. Ach cuimhne agam dè fhuair iad, agus bha iad brèagha, 's e. Ach cha robh iad ach a' slaodadh às an jungle, bha iad an sin, bha iad ag ràdh, "Ò, bruidhinn, bruidhinn, are you liable leis na làmhan?" 'S iad a' cuimhneachadh dè, do you buy your pen? Is iad a' cuimhneachadh na cupa 's gearradh a-mach a bha sìos. Cuimhne agam seòladaireachd againn 's bha moncaidh seo aige, bha aige. An-còmhnaidh falbh aige air a' bhùrn. 'S bha dol over the side mar a chanadh iad, painting on a stage, is it? Seo bha moncaidh a-muigh a' leum sìos còmhla. Bha moncaidh 's bruis aige fhèin. Ò, well, a' dèanamh chreidsinn.